Bandolo o Kristo msangombe na vinyo. O nyola jowe la bunbawenge di malalanga ukalata Yakobo. Bipasi biba mwimbado mna dibua. Nde na di malangamo. Esele biso di longe mwenge dube e sibe bebolo. Mwenge mwaje bebe. Dube e sibe bebolo. Lente dube diwedi. Dube letela bepopo. Kelende dube diwedi. Asangole ye bisokane. Odubewa na mulema. Wamene asangole ye bisokane. Odubewa na mulema na bebolo. Asangole ye bisokane. Odubewa na mulema. Wamene asangole ye bisokane. Odubewa na mulema na bebolo. Amen. Omiende mongonde di mapono bonbwa wenge. Ose bisone yalanko odubelasu odinala Kristo Yesu. Amen. Yakobo bipasi biba mwimbado mnadibua otenetila bena wa odubena loba ende moe oboli boam. Midima bobipe mi dubenika. Mi ma sa mukambilan. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bende biala Yakobo eno obolane. Oele ojongwane. Badubedi osontanena. Dube langamen tukwa. Betemedi bamoto otete nao. Yana dube lende lambola mbaki. Dititi jongere la moi na moi. Dube lende mwanga nundene na mwanjiba mwena umonya unde longela sudi bokino. Onyola ni kande ya manongono elangisana midima bobeme na mibina luba le. Bi ala una luba le di maso semo mkambila nyana mibina mi matengene luba. Netengene la luba di malanende o di bumbe. Ema plasona di weleba ise bisomo mene. Nge na ye dubelasu. Ngayende bi ala sulanchiba. Ngayende jari alasu la mambo moi na moi. Tombala mwaso masumo. Nde lambo disishikime o longela su. Na dube na luba le. Na dube na luba e. Na dube na luba ende moment. Bia na luba e. Bia na ende mpengere mene. Langa membo la biso di wengisa na midima bobe. Na di wase msango miende mao. Na sengane la mo. Na dangwa mwimba na mo na teme la mo mbusa. Wakwala na dube lewa utetene na udube lubai
etengenso na ikwala bena bibulu bongo bangameli na udube luba ngana mote na pawele kwala na adube luba wele dangwa mwembana bane ikadubende lambodi pepe momene tete ongwane biso na dubela su disikime dibenjiba bunyate bukabone o Kristo Yesu sangu. Amen. Tete di mabolawa masoma onyole ya lobo dino biso emale ya biso na dube ndele mbala sunya lunge mopende di maboke mota sunya teten na bibolo basu ongwane biso na didangwe kopsa na kenge nga dube lasu obetemedi basu balunge bese ndi dube lasu bepende biso jandala mnyenge bake mbowedi nunya bibo odi alongo la muyao aliana mnyenge odi alongo nun banda bemkusa tomna nyuwe nun matake mboa sute tetende na mwimba mongo bulana mbende mlomwa badubedi seto badubedi bad basu badubedi bambale teto badubedi ba moy na moy di badubedi banjiba na dubela budi tukwe motabunya tete na bibolo babu ndena diwele bene epolo ndena bosube boloni nwaso deseno e alango o Kristo Yesu sangu. Amen.